Selamat datang di proyek World Capital Tower di kawasan Mega Kuningan. Saat ini seperti yang terlihat di belakang saya, PT Akset Indonesia sedang mengerjakan full force untuk menyelesaikan pondasi dan di wall. Di belakang saya, mesin bor sedang menyelesaikan titik bor nomor 245. Mungkin tidak terlihat saat ini, cuman di bawah tanah ini sudah tertanam lebih dari 200 bor pile untuk menahan lebih dari 40 lantai World Capital Tower. Pada side perimeter bagian depan bangunan World Capital Tower telah tertanam di wall sepanjang 140 meter. Saat ini PT Akset Indonesia sedang mengerjakan di wall bagian belakang dan bagian samping. Di wall ini sangat dibutuhkan untuk konstruksi tahap berikutnya, yaitu adalah excavation. Bayangkan seluruh luas tanah ini berupa 8.000 meter persegi dikalikan dengan kedalaman 20 meter. Sebanyak itulah tanah yang butuh dikeluarkan oleh kontraktor. Seperti yang terlihat saat ini, masih banyak tanah yang perlu dikeluarkan oleh PT Akset Indonesia. Kami berharap pada bulan Juli, kita akan dapat beralih ke main kontraktor yang sekarang dalam proses tender. Sampai saat ini, D-wall, bor pile tetap sesuai dengan jadwal. Sekian liputan Construction Progress bulan ini. Saya Reza Mahdi Danisworo, Junior Project Manager World Capital Tower. Sampai jumpa di Construction Progress bulan depan.